NRC implement taunaba warip lauba amadi FMR chatna handabana Manipur gi irang loigadaba nate haukiba chahi tararom sida hengalakliba voter masing asi theedoktana Lok Shaba meekhal pangthokpa yaroi haina Coordination Committee for Crisis Resolution Manipur gi maikaidagi fongdorakli wafam asi BT road te leiba Irawat Bhavan da pangthokiba paugi mifam amada committee asi convener O Sumativalana Fongdokibani, Mahakna Hai, Lengak Nelamda Masida, Santi Hanjilak Pahore, Hyrabasu, Jinghong Chinyada, Nongmayamadi, Bom Kapsilak Paleptri, Charangna, Fiba Masida, Karamna, Meekhal Pangthokadoribano, Meekhal Pangthokpa, Yanaba, ECI da, Semjin Sazinba report su Lengak Nathabiganu, Hauzik su Irang Asida, Mang Kibamio Kaya, Thiva Fangdana lady. Oidiba Fiba Masida, election Yaitoknaba Committee Asina, Election Commission of India da Aiba Chirolamasu Thakre, Mahakna Makha Taraduna, Manipur da haukiba chahi kaya sida chanadaba mawongda kendra kaya da voter chada yankai mathoi dasmik taret hengatle haina Chief Minister masamak na fongdokhiba laikre hiramasigi matangda aseng badu puthoklaba matung Manipur da Lok Shaba meekhal pangthokpiu Indian Constitution na piriba miyoibagi hak khongaung naduna namfuda meekhal pangthoknaba honabiganu haiki ing tapa hanjala e haragasu ing tapa hanjali habegi kudam sangdam amata laite sanang na riba matam sida karamaina free and fair election tagodori bano masi ekoi thajabagi wangda lai reasonable sungoi oido vote ama oi ekoi Manipur da laiba mapung oina tampaki lamda laiba maitei singse ekoi hingbagi right laitreba Constitutional piriba right to life habase laitre asuk changna tha sahi ma pharakadoro basida atopa foreign aggression yawi su haire adu yawgera yawroira asuk koina hana sunabagi thabak tor chatharaga lapusda India government na ekoi sida hana yengdaba habase masi kari maramgino lanchi torokpadagi ekoi miyan sina magi chenda lambida oiro laila sudambagi lamda oiro hingnana bagi lampamda thenariba khuding maksing ase ekoi amata phangdrabaneba koi chenarga lairabaneba lan chungyaw yawdaba ekoi sohor maya sida so ekoi tabong khangdaba amaga sarang narga dum laiba punsine sigumba pibam sida ekoi karamai tawdana election je pangthokadoribano